Deve, sahralarnıñ ükümdarı. Onıñ çıdamlığı er kesge belli. O bir tamçı suv bile körmeyip, eki aftağa yaqın yaşap ola. Örkeçindeki yağları irip, bedenini suvnen besleyler. Amma deveniñ körüv, eşitüv ve qoqu aluv qabiliyetleri de şaşıra. Ayvan kelgen adamnı taa bir kilometr, keleyatqan maşinanı ise üç-dört kilometr qalğanda körer. Deve suvnı pek yahşı is ete. Bir de bir havuz, atta yağmur bulutlarını bile 40-60 kilometr uzaqlığında duyar. Deve sütü sığır sütünden daa yağlı ve faydalı eken. Yünü ise qoy yününden de qıymetli sayıla. Ya deveniñ küçü? Üstünde öz ağırlığından yarısı qadar yükni taşıp ola. Atlınen beraber künde yüz kilometr keçmege küçü yete. Öyle.